Mga tugang Lunes, petsa 23, kan bulan na Disyembre, pilang adlaw na sana Pasko na. Nakataram naman ako yung pilang aldaw na sana. Talagang natud ako sa katanduan. Pero kaya ka naka-move on. Tawag pasirig mo sa katanduan. Daw na sana, Pasko na. Good morning Pilipinas, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Welcome po sa programang Morning Hirit sa DCGB. Welcome po sa Indogabos, mga tugang. Good morning Legazpi City. Good morning po Provincia Canalbay, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Good morning Tabi sa mga travelers natin. Sa tuya, Tabi na mga travelers, may mga birthday ngunyan. Happy birthday. Sa mga gusto Tabi na magpabati, mag-text lang sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Technical Department si Juna Police, Lawas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta ko yan na pagkaaga, hindi kong naulian na si Jimmy. Mga tugang sa mga report dyan, si Joshua, ayaw na si Jimmy, naulian na si Jimmy, Report Tabi hali dyan sa Lawas, kasabay si Joshua Bino, Karen Ala, si Tingman Tabi, mga tugang si Jomar Bien. Jomar, may live, hindi ko alam kung ano si effectivity kang live ni Jomar, Alar Mario Tabi, good morning. Si Boy Mata, mga tugang sa Manibela. Ako nagtaga, luway-luway ako tabaka, magkahatsing ako digdi. Nakamata ako ng gari, sisipulo na kansarong aldaw pa. Pigpara inuman ko sa nakibulong, Patang niya na aldaw, gigibuhon Tabi, mga tugang ang wish ko, regalo mo, Diyan po yung gigibuhon sa Pacific Mall, Yaon po kami gabos dyan na mga pag-iriba, para po mga tugang sa mga gigiribuhon na gift distribution, Sa tuya, tabing mga aki, sa mga napili tabing mga aki dyan, Papasiring po kamo sa Pacific Mall, alauna po ang hapon mo niya, mauran, de magpauran, Tabi magpauran, mga tugang importante, de kita pigisipon. Ako nga, guro ako na kwan Nauran lang talaga ako sa totoo lang, kakakadurod dalagan medyo iban sa tuyang pamati, pero okay lang, lumayan tatabi ni, Alright, sige. Kumusta po sa tuya ng mga lolo, mga lola dyan, mga Mr. and Mrs. de magparapauran, ta delikado, Ang pneumonia, dyan minaabanti tabang pneumonia sa tuya ng mga sadiri, sa tuya tabi na mga lugar, sa tuyang mga lawas. Kaya po mag-ingat-ingat manggiraray, Alright, sige. Oy, good morning Tabi sa mga taga dyan sa Buraguis, Legazpi City. Aga daw, Agang-agang ngayon nakatutok na kami sa Buraguis. Salamat Tabi, mga taga Buraguis, Sa mga sponsors na Tabi dyan, mga tugang sa kwan, wish ko regalo mo. Ngunya na tabing aldaw, gigibuhon ta mga tugang ang sinabi na tabing aktibidad. Diyan po yan sa ulitong ko lang, diyan Tabi sa tuya sa Pacific Mall, Diyan po sa Pacific Mall. Salamat Tabi sa mga sponsors natin. Kaya lang may naide kami na rin parang may nag-wish palang dumana. May nag-wish palang dumana kuan, may nag-wish palang dumana. Ang gusto niya bisikleta, boda kuan kuri. Kami po hanggang masana baga sa 500 pesos, hanggang masana sa 500 pesos ang wish na regalo niya to sa tuyang mga kakian. Yo, siguro baka ito nagdangog, duda ko dito para ang wish hanggang masana sa 500 nag-wish. Anyway. Sige daw, kaming tapuan mga report, pero pag nagsubra po sa 500 pesos, usually reduce mi tabian sa 500 pesos ng kantidad. Kaya kung bisikleta ang wish niya, di tatawan mo siyang bisikletang sa 500 pesos. Yung dakol dyan, bakal sa gilid-gilid, I mean, sa rim sana. May nagwang ki, scooter. Dito po kaya ang scooter, Sa mga kwan sa mga to, scooter na to is pwede. Scooter na to is, Alright, sige. Jimmy, nasalita mga tugang sa Buhay na Manong Report. Jim, good morning, Jim. Yes, Pipi, maray na surulat pa. Iyo nga, ako nga, medyo sulat-sulat kidiit, pero okay na. Iyo, namamatian, Pagkatapos kan sa tuyang party, medyo, actually, paghalik ko pang katanduan sa kamate ako Kaya lang, pigkuro control ta, tabata na kung pagkitang gibo na mga aktibidades. Okay man, okay lang. Malipot pa, Malipot?
Malipot tapos napalbag kita sa uran. Oo, malipot, napalbag, etc. Buda, pag tag-uran baga, bagbagong panahon talagang iyan ang resulta sa tao. Sipon. Bata kita nagahurhubin pa sana. Yes, oho. Napalbag kita kiuran. Yan, oho. Tapos na mamarahan kanuran. Yan. Ano na? Nanggad, oho. Basta nagahangos Oh, pa. ayos man. Ayos lang. Salamat sa Diyos. Salamat Aha. kay Dr. Mike Navera. Ako nagkaling, daling ko sukad mo, picture mo. Pa siguro ako ta. Doc Mike? Oo. Ako picture ang kay Doc Mike. Ngayon nga ning alaw na, deta ka na pipiritong kung medyo dahil mo kaya, okay lang. Ta. Ni nga ni. Kung dahil mo kaya, kuhan ka lang, ta, okay lang. Kalma ka lang. Ta, dahil kita magpirit kung dahil kaya. Dahil mo na muna ako pirito niyan. Tapos siyempre mapagal pa. Oo, dahil na muna, okay lang yan. Okay lang. Pero kalingon yan, may dako lang okasyon digdi sa 3rd district sa Albay PPO. Mapipiritan kita. Tas area ko ini. Oho. Launching mo niyan kan Albay PPO Bicycle and Motorcycle Patrol. Papahiwaso na ang coverage kay ni. Oo. Alas 7 nin aga sa Captain Salvador Hausian del Rosario Sr. Oho. sa Barangay Santa Cruz, Ligao. Papanginutan ini ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Oho. Gikan sa provincial o kaya Region. brownout na lugod. Oho. Gikan sa PNP Regional Office 5 Mm. bilang guest of honor. Oho. Inot na ining ipinaglansar dyan sa Legazpi, mala minsan maagihan ka kan mga nagpakabisikleta na mga police, purpose kay ni visibility. Yes. Ang ano man na maraot na mga plano in mga body elements sa kapalibutan. Oho. Epektibo man gayod ini sa assessment kan liderato kan halangkaw na komandansya kan PNP kung sa ngunyanta BBP alas 7 papahiwason ini bako na lang may nakabike, may nakamotorsiklo pa. Para na ini kan level up na pagpapatrolya bako na so nagraralakaw baga kay itong very old style naman. Foot patrol ang panahon. Very old style naman ang gatno niya na Oho. na moderno na ang panahon. Ang mga pulis nagraralakaw pa. Yes. Ito to sa mga pangbulod gayud pwede. Pero kung mga sa sentro, Oo. okay naman ining nakabisikleta, nakamotorsiklo. Yes. And mas okay na ini. Ta primero, marikas ang sharing na sistema sa pag-rekorida dakol maaabot na mga lugar. Kung dyan sa Legazpi BP, ilalansar naman ini digdi sa 3rd district kung sa digdi nakabasi ang Albay PPO sa pamamayon ni PD Police Colonel Julius Año Nuevo. Basado sa programa, may registration, susundan nin welcome remarks, papanginutan ni PD ang presentasyon of patrol caps through Police Major Efren Paloyo, Chief kan Chief kan Pomo, followed by blessing of bicycle and motorcycle patrol caps ni Reverend Father Fernando Rodrigueza, Parochial Vicar, Saint Stephen Paris Ligao. Next, mensahe na ni Police Brigadier General Andre Dizon Perez, Andre Dizon Perez, kan PRO 5. Afterwards, photo-ops and ceremonial kick-off, bicycle patrol athletics uniform, motorcycle patrol uniform of the day with PNP best. O yan ta BBP, alas 7 taon. Yaon yan dyan mga miyembros kan kapulisan, siguro sa mga chief of police, pasiriring sa Albay PPO. Okay. So yan ta BBP, kung kayahon ta, kung dahil Kaya. Oho, relax na. Kaya lang. Tanganin na pagsabatak ng bagong taon lamang marayan sa tuyang lawas ba kung kitang hilang. Pinainikan sa tuyang mga Yes. Oo. Okay. Yan ta BBP, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, Merry Christmas. Salamat pa Jimmy sa report.
Good morning, bossing. Ang caps on the bike, mas maray kun banggi, bako lang sa pagkaaga. Sabi ni bossing Leonito Gaviria, mas maray databi ang bisiklean an caps on the cup. Ano ito? Sala ngayang fight mo ngayon, amigo. Ano ang caps on the cup? Caps on the bike, mas maray da pag kun banggi, bako lang sa pagkaaga. Iyo man ang gata. Paminsan minakaw sa kan traffic, Paminsan minakaw sa tabi kan traffic, Alright, mientras tanto, lumang kita kay Karen Ala. Karen, good morning Karen. Yes, VP, advance Merry Christmas asin sa gabot sa mga paraan tabay. Tanganing mabawas-bawasan ang mga baralag-balag ng grupo nin mga makilimo sa siyudad min Legazpi. Tiga iganyar kan City Social Welfare and Development Office o CSWD ang publiko na daipag para parakwanan ang mga ini minlimos. Ini ang naging payag ni CSWD Officer Lea Daet dahil sa mga abusadong mga makilimos at yung grupo nin mga badyaw na nagiginang makulit sa mga tinampo kakaagad din libo sa manlain-lain na lugar digdi sa syudad. Sa pakipaghuron kay Miss Daet, tigain ganyan kay ini ang publiko na daipagsanayon ang kakatao sa mga inininlimos dahil kasusog digdi, gari nagigilugod ining magnet sa inda magparalimos digdi sa syudad. Tapiga-isip na ang mga Tagaligaspi, mga makwartahon, asin mga matinao, lalo na pagsiring na panahonin kapaskuhan. Kung kaya, mas lalo lugod na minadagdag ang mga siring na grupo sa tinampo. Dugang pa ni Daet, may maitatabang man ang siring na gibo, tangan inababawas-bawasan, sagud na magkaurubos ang mga grupong inidigdi, magparapurulit ikakalimos. Mientras tanto, itig-authorize naman kan CSWD ang mga street enforcers kan syudad, nga ni na pagsilitahon ang mga ini na gibukan mga naglilimos na ini, lalo na sa mga jeep na nagpaparasada. Dagdag na baleta Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. 5:25 sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Dumang kita kay Padingal Mario. Good morning Padingal, kamin. Morning, Padet Doro Diretso. Ang regalo kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi sa mga barangay bago sana sa lambang pamilya kundi sa iba-ibang grupo na may mga okasyon lalo ang Christmas party. Kasunod ma ang grupo ni Alcalde Pido Garbin Jr. yaon digdi sa Barangay Maslog, pinaugmaman ang mga senior citizens. Siring man kani ang nabigibo sa iba pa mga barangay para at least maugmaman lamang ang mga senior citizens ngunya nagapaskuhan sa adit na regalo kan gobyerno lokal. Ngunyan man nabanggi, barangay officials naman sa 70 mga barangay ang papaugmahon sa panginginot ni Liga President Board Member Isyam Ismail. Christmas party man ninda. Iba-ibang mga okasyon, iba-ibang grupo, kanya-kanyang kaugmahan, maski mauran, ang importante maugma ang kapaskuhan na suportado yan sa liderato ganyan ni Legazpi City Mayor Pito Garbin Jr. Yan, badian bukaras kan informasyon digdi sa Masabaw na Morning, Mario, DCTV. Thank you Padingal, masabaw na pagkaaga. Uy, aramon ta daw nguna ang latest tabi sa kamugtakan kang panahon. Ngunyan tabing aldaw, aramon ta daw ang latest na report. Mauranon talaga di. Baysa na. Mas okay lang yan nag-uran basta day ki bagyo o badayng baha. Maringani an uran-uran. Ay ba napipikaw na ano nang yang uran ini? Day nagupundo. Baysa na. Maringani kung mainiton, ano nang yang init ini? Makalibo ko na buhay. Babayain sana. Ang importante, dahil nagbabaha, dahil nagbabagyo. Bako yun. Ano nang yang init ini? Grabe nang init. Oh, ngunya naman, ano nang uran ini? Makauya mo na. Hello, Relax lang. good morning.
Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. Go ahead po sa tuyang latest forecast. Ngunyan po nga daw. Reyna, aga po. Ang bagyong si Romina, padagos po niyong naghihiro sa direksyon na panorte Solnupan. Kung saan nga, naman ni direct ang apekto duman sa Kalayaan Islands sa may Palawan. Urining namataan sa distansyang 165 km Solnupan kan Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Kung saan iguan ni Kusog Dindoros na haran sa sentrong nag-aabot sa 55 km per hour. Asin may pagbugso kan Doros nag-aabot sa 70 km per hour. Maluyan yung nagiro sa direksyon na panorte Solnupan sa rekas na 10 km per hour. Samantala, padagos man na nagpapauran o nakaka-apekto sa Bicol Region, pati naman sa Southern Luzon asin Visayas ang shear line. Northeast monsoon ang nakaka-apekto man sa natatadang parte kang Luzon. And dahil sa epekto man kan shear line, ang Kabikulan, padagos man nilalaw man na magkakaigwanin mga kalat-kalat na mga pag-uran, asin pulo-pulong pagkikilat pagdaguldol. Posible man ang mga pagbaha o pagguho ng daga dahil naman sa mga katamtaman na kuminsan may makusog na pag-uran. Katamtaman hanggang sa makusog na Doros na hali sa norteng Sirangan at Mamamatayan na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang tinatayang agwat kan temperatura ngunya na maghapon, poon 24 hanggang 30 antas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 6:04 ngunya ni Naga, masulno pa siya na alas 5:25 ni hapon. Kalidigid sa DOST Pag-asa, Ariel Samuel. Makaka-apekto sa tuya sa bagyo, itong tropical, ano yon? Yung sa maraot na panahon tabi, Sir Ariel? Bicol? Dema po. Dema na, no? Harayo Share yan, line po. Ayun po, share line po ang Share line. papuoran sa tuya. Oo. Kung ano hanggang na sa bagong taon na arog ng panahon tano, tabi. Posible po magre-rebalance to yung panahon sa sa weekend. Pero Oo. yan na Kapaskuhan, dakulan dyan sa namauran po kita Mauran? dahil sa epekto kan share line. Mareman ta madit an maghagad kirigalo. Okay. Sige amigo, salamat. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Alright, thank you, thank you. Alright. Pero alam nindo, ang regalo, ang importante tabi, iyan na kuhan, iyan na, iyan na pigaapod ta na pangadji mo na ang pagsabat ni nasa puso, mga tugang, an celebration kan birthday kan sa tuyang kagurangnan na susog sa tuya tabing pagtubod iyan tabi December 25, 2026 susog sa tuya 2026 sa tuya tabi mga tugang na tradisyon, di ba? All right, o di yun na yan, mga tugang ang kwan, ang mga pangyayari sa tuya nakapalibutan. Sige daw, aramon ta daw mo ng mga headlines in the morning. Ngunyan pong aga, di po sa tuya na programa. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning, Paringmar. Ano ang latest tabi sa Lado Nasyonal? Good morning, BP. Good morning sa mga tamantabay headlines ko niyan. Milyon-milyon na pasahero maruso sa mga bus terminal, pier asin aeropuerto. Philippine Coast Guard na i-restore ang sobra 40,000 na pasahero sa mga pantalan sa enterong nasyon. Mantang Romina, primerong pinangaranan na tropical depression sa luwas kan Pilipinas. Rice for all, sulit rice asin Nutri-Rice, ilalansar sa 2025. Mga barato dahil ni. Nutri-Rice, ha? Oo. Baratong bagas, ha? Mga barato dahil ni mga bagas. Yes, oho. Department of Agriculture, ipinagurgulyo na nalampasan ang mga krisis sa agrikultura. Office of Civil Defense nag-apilar sa mga alkalde na ilatag ang tsunami evacuation plan. Mas dakol na Pinoy kay puwan sa Saudi. Banknotes o kwartang papel na may retrato ka mga herwe mantinido sa sirkulasyon sigon sa Bangko Sentral kang Pilipinas. PNP nag-apilar sa publiko na dahil maggamit ng paputok sa residential areas. Department of Labor and Employment may pakiramduman sa mga nagigibo asin nagpapabakal ng paputok. Senador Pimentel pinagirumdum sa DTI ang kontra sa mga overpriced na Noche Buena products. Quadcom hearings, dakulang tabang sa investigasyon kang gobyerno, may kinaraman sa mga kaso ng extra judicial killing. At yan to abangan ang final Kang ang presyo kan mga produktong petrolyo na maitaas. matindi ang Christmas kung sa tuya, no? Regalo, no? Oo. Oh, the best.
Basta sa mo ni John makakawat sa poon 35 sentimos hanggang 70. Aha. Sa imo mga poon 1 10 hanggang 1.40. Ayos. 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 Okay. Enjoy yun talang yan. Ayaw mo tabi ang headlines kung niya na pagkagato dyan kang PYC Enterprises sa napon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Diyan sa oras sa Legazpi City, basta radyo PYC niya, ang 24/7 konektado kung mas kidaing load. From Newspace, in po si Mardela. Good morning. Good morning, Paring Mar. Newspaper Salamat. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Si Kuana pala talaga ngunyan yun, ano? Si Ramon ang si Kuana pala atong ang napalan buda talaga si Sunshine Cruz ade. Bako na binayaan na palan si Kuan, binayaan na palan mga tugang si Kuan, binayaan na palan si ano ni si Gretchen Barreto. Medyo may edad na eh. Aki-aki naman duman na ngaya kita kay Sunshine Cruz. Uyug-uyugon mo yan. Uyug-uyugon mo na pangyari sa maaba ka na. Iba man talaga magkorta di. Iba man talaga magkorta. Uyan baga, pigpiestahan na baga mga tugang sa social media si, ano yan, si Sunshine Cruz. Iyon na da ang mga tugang ang bagong karelasyon ni Atong Ang. O, saka baga. Saka baga, Junior. Paano nakita ka ini? O, ha? Iba man talaga pag maabilidad, adi. Iba man talaga pag ano yan, pag maabilidad, ano, di ka man kan actually, si Atong Ang yun, may kagwapuhan man, ano, selling mo. Giri ba? Giri okay man, pogi man baga. Grabe, pasali mo kayo. Dahil sa totoo lang, ano man naman yung kay Atong Ang kamuruyahon man kay mga artistang mga magayon, adi? Iyo pa diyan eh. Ano, San Batana? Kaya ako yun, abo ko nang magyaman yun. Abo ko nang magyaman. Nasugrabihon na baga. Taba, delikado. Delikado. Good morning, Padi. An kamurawayan ng Diyos, ibinabareta kang kalangitan. An sa iyang gibo, irinurokyaw kan kaitaasan. Salmo 19:1. A blessed Monday morning, everyone. Magandang signal mo, Padigdi, sa buhi. Yaon kami ngunyan kay ibang pamilya. Salamat, Padi. I love you. Ay, nasa buhi. Kapalan, Padi. Yaong kapalan sa buhi. Good morning sa mga taga-buhi. Camarinesor. Yan, ha? Pading Ray Romero. Marinaga, Tabi, ha? Alright. Good morning, Tabi, sa mga miyembro kan Albay Press Corps, ha? Mga member kan Albay Press Corps. Good morning, Tabi, sa Indogabos, ha? Dumang kita mga tugang kay Jomar Bien. Dagdag pong report, hali po dyan sa luwas. Iba man talaga ang kwan, adi. Iba man talaga ang... Iba man talaga yun pag may kwarta ka, adi. Jomar! Good morning, Jomar! Salamat, BP Henry. Good morning. Si Gretchen kay Tony Boy Kuwang ko ito. Nga, may nalink pa baga kay Kuhan, kay Atong Ang? Kang ino, sabi niya, darpig ayos niya lang. So problema kay ito kan susaro niyang amiga na naling kay Atong Ang. Siya nag-ayos? Siya lugod so... So kay Gretchen, so ay kay sutugang niya, buda sutugang niya ata. Si Kuhan, si Sarupa? Si Seto? Pero si lingaw ko na sutugang. Dati ba si Gretchen talaga? Kay Tony Boy mananggad baga ba ko? Mistress siya for 30 years na. Ngayon, kay Kuhan nakadabang kay Atong Ang. Ano ito? Si Sunshine Cruz. Si Sunshine Cruz. Nagkarasuan baga? Si Nagkarasuan na di? Si Gretchen kay Kuwang ko. Nagkarasuan na di? Nagkarasuan baga mga chirismisan? Pangyari sa mabaga. Adi? Nagpaluwas pa sa nabaga kay statement si Gretchen. Pero baka man may connection kay Atong Ang. Ano sabi ni Gretchen? Na I am proud mistress of Tony Boy Kuwangko. Tony Boy Kuwangko. Apo. Pero naman pala siya na-link talaga kay... Pero na-chismis baga, adi? Na-sure chismis man lang. Pero ang gusto ko, si Claudine ko ang gusto ko kang inot. Si Claudine. Actually, si Claudine na-link Ito iniwasan ko. Dalit pa akong malink eh.
Una ko, kigritsin ka man. Bako ako. Kay Si Clau. Claudia talaga. Mas updated ka pala. Iyo man nga si Gretchen pa lang kay Tony Boy. Iya. Juanco, uli na ngunyan si- Sunshine na lilink ka. Inako Ota, naman. nailing ko sa YouTube, Nadukan sa publiko. Nailing ko sa YouTube, nagpasuroy-suroy baga may karasuhan. Sa mga tataramon na si Sansay na sukaiwala ay pangyayari. Hindi ko anipig ko ang reaction si Cesar Montano. Kung ano masasabi? Ayun man ang ganda di. Di kino ang reaction so agum. Kasal bagando ha? Iya. Yung mga aking aning kambal. Tulo ang Tulo, aking kando. oo. Tulo ang aking idang mga magayon. Iyo mananggad. O, tulo. Ah. Iyo. So akin niya kay Cesar. Sa akin niya kay Cesar. Di ba? Oo. Ano Ngunyan. yan? Naghihiling ka naman sa nanduwangan. Hindi si Gretchen kumpara ng edad kay ni. Oh. Siguro, sobrang 50 kayo dyan. Iyon nata. Isipon Ota. mo 30 taon na dahil siyang kabit. Matuas sa kuya yan pati. Oh. Ah. Si Tony Boy, medyo may edad naman ano? Dati nang may edad bagay ni? Dati nang may edad. Dati nang may edad ano? Oh. Okay. Iyo. Kundi ilingat si Gretchen ngunyan, No. bilyonaryang pilantropo. Iyo man ang ganda, no? Mas Kaya kapalaan sa kanya lapalan na- so attribution ko sa bago. Kay Tony Boy man ang pan si Gretchen. Roger on that. Oh, pero gana chismis man nga ni kay. Basta may mga man nagluwas ka to kon pero nagchiro chismis man sa nayaon kay atong ang. Diba? Iyo. Man gito to. Kasi an kinom na confirm mo niyan si Kwan, si ano ni Si Sunshine si Cruz. Sunshine. Sunshine baga kayo naman talaga di. Nakataning ko yan. Ay, Ano pa rin, Mar? Ano pa rin? Nagito nun baga si Sunshine Cruz kay, ay si Gretchen kay Sunshine Cruz. Oo. Tapos sinulot daa sa iya si Atong. Mas updated mo pala si Padigmar. Yan si Atong kasi Oo. Oo. Gretchen. No. Pero man magkaibanan magbulang. Oh, sinabi na. Iyo baga. Oh. Nagubulang pala si Gretchen kasi si Gretchen nagtataya sa bulang. Nagbubuhi nga ni Kimano. Si Gretchen Barreto? Okay ba na si Atong? No, saka baga. Oo. Pero Tapos? siya, mistress da siya, ni Boy Kuwang ko. Iyon na nga ni. Dito ni Boy. Tapos, Ito. Kahit ito, ano, haloy na ito pa rin, oh. Aloy na ito. Ang latest talaga, so kaya atong ang Oho. Ayan nagiriwala na duwa ka. Tigparongan si Sunshine. ni atong Nadagit si Gretchen. Tapig sudot mo kaya. siya napaharongan. Iyo. Iyo ano? Iba man talaga, ano? Merit bidunan ka mga parabulang. Pero parang pulang si Bade. Pangyari sa maabaka, di? Iba man talaga ang pangyari sa Nakataning ko yan si Sunshine Cruz sa Tukawan. Sain. Duman sa Makati. Oh, tapos? Nagpina-seminar ako kan PBN. Oh. Sa Oh. pagkatapos sa pag-break na banggi, may amigo akong taga Makati. Nagla ko magburbir lamang duman sa sarong bar. Yan duman. Na may mga sikat mga nagdidiriyan na mga tao. Oh. Tapos, ang mga tukawan duman, may mga porsyon duman, ang tukawan, garo sa papasayarong jeep. Iyo. Oh. Ang Yan duman. tukawan, tapos may mga lamisa sa nang matalimon Oh. sa tubangan. Di naman kami nagpwesto kan amigo ko. Ah. Malata, tuminukaw sana sa kataning kon si Sunshine Cruz, na duman man sa kataning ng lamisa. Ay, sus ko. Maringata na kaiwas ka. Showbiz Balita. At nang May ito na kaiwas ka. nasibot ako, taday ko nga na siya, na si Sunshine Oh. Cruz. Sa nayuto na babae yan. Iyo. Sa nayuton man lang na babae. Daling Ako muna. matalangkaw. Daling muna, Jomar. Sabi ni Padigal, yan abilidad kang para bulang. Siguro, ang kada punite niya, pwede ming kapadura, di? Oh. Showbiz Balita. Nakikignasan ako, BPR. At duminulok sa kuya, so waitress. Oh, tapos? Sabi, pwede po ba daw silang makipagpa-picture sa'yo? Nailing muna yan. Sige ko, bako man. Sige ko man. So nga. Makatakutin bang palan ika magpamanila, no? Magkatakutin ka bang palan?
Paguna ako ang pigapot. Sukatanin ko ba ng pigapot? Baka paguna ka ito. Si Kuang kasi Efren Reyes Jr. Ay, pade. Nagduro na ako. Ako sa pigapot yung waitress. Na Si Sunshine Palan. Ito pala. So kadukot kang balakang ko. Si Sunshine. Sukatanin ko ng dahil. Sige ko, masunga nga. Pagkiling ko sa wala ko, si Sunshine Cruz pala sukatanin. Nailing muna yan. Duman palan ma-picture. Dahil na. Kaya gibon ko ngunyan, Jomar. Kami ni John, nag-oro na kami John. Gibon mi John, madal lang magbulang. Madal na kami ni John magbulang, tabi. Seminar ka mo kay Pading Al. Si Pading Al nga na, kung medyo ni din nagkuhan ini sa simbahan, baka nakabanwit iniki ba? Delikado. Showbiz Balita. Awinda. Pagkagagaling man na Diyos. Puro chirismis na nasabaltan ko niya na aga. Pagkauho pa din ni Sunshine Cruz na pwede magpa-picture sa iya. So iba, sa nag-request. Ayos ba? Hindi pinahali ako kang waitress. Nakaulang ka nga, boy. Pwede po bang umurong may magpapa-picture kay Sunshine? Awinda. Ay, nako. Pinahali ka pala. Kasi ma-picture. Pinahali ka? Oo na ako sa kumapa-picture kay Sunshine Cruz pala. Tapos pinahali ako. Showbiz Balita. Awinda. Ayun ang balita mo. Okay na yan? Sige na yun. Okay na. Traffic incident ba tara? Okay na. Mas maray na yan nauruntan yan. Okay na yan. Out na. Ako ko na yan. Ako ko na yan. Showbiz Balita. Salbatana mo. Basta nanggan kami ni John. Decision mo John. Sa pagkatapos ka, next year John, sa January, maadal kita John magbulang. Maadal kita magbulang. Tagal, magayunon pala iyan na ko na di. Magayunon pala iyan na bisyo di. Iyan na bulang. Uyog-uyogon mo yan. The best. Bakon sa itong ang padinaging ko ng Pading Mar, naging secretary yan? Huwag pa rin? Kasi nga ng presidente, naging cabinet secretary baga yan, di ba? Naging cabinet secretary yan eh. Garapan ang didigong, Beko lang klarado. Basta yun siya naging cabinet secretary. Basta naging ko niyan. Hello, good morning. Bata. Siguro susi, pulo na ako lugod. Hello. Hello, good morning. Good morning, boss. Sir Andre, taon ta ka na sa raning manok, tari sayon. Gusto mo magbulang. Maray pa. Pag nagyan ako sa katanduan, di. Maray pa. Tigari magayon magbulang talaga. Maray yung pala dyan ang kuwan ang ligaya. Awinda. Good morning, isa mga taga-Birak. Good morning. Uyak ko yung manok, tagang manok. Uyak ka sa Birak? Uyak sa Birak. Magayunon pala ni. Ayun na ilimutan ako, nagtestoryahan kita rin personal. Tapos nagtahiling. Pinahiling ko ang mga manok ko sa imo. Iyo. Basta pagpasin ako dyan, napunta kayo. Nagturap nga ni. Grabe ang manok mo Doon ako migo, nakapira ka na daw. Nakapira ka na dahil sa bulang. Yan na Disyembre, tulo ang piglaban ko, puro gana. Puro gana, no? Oo. Nakapira ka ng chicks? Ay, nasa mo. Sige na. Bye-bye. Salamat, amigo. Merry Christmas. Nangyari sa Maabagali. Sabi ni Sir Tony Reyes, naghuhuraw na sana chismis. Jomar Henry, Chismis Masters. Awinda. May ma-react pa kayo. Hello? Boss, good morning. Morning. Yan baga si Atong Ang baga. Ang panahon ni ex-president Joseph Estrada. Joseph Estrada. Iyo. Ni Seto si Chabit Singson. Ano naman mo? Iyo. Iyo na ako. Naroon naman ko na, amigo. Naroon naman ko na.
si Sunshine min si Atong na they deserve to be happy. Saro ka man na chismoso ka man pala na. Oy, sa t-shirt ko ba yan? Ang latest pala, nag-greet na si Cesar Montano. Na you deserve nga to be happy. Iyo baga. Ano daw siya, si Sunshine, gusto daw talaga niya, happy si Sunshine. Tama ba, no? Di happy na nga niya, tanong pa Mga man. mga kikaya na ano. Mga magayon, baga laki niya kay Cesar. Oo. Oo. Si. Oh, Migaw, salamat ah. Yung pala ang latest mo niyan. Yung latest pala, si Cesar, nagtaram na. Abangan mo, so, kibonggo. Kay Bongo, Iyo. igong bago. Ay, yun ang yung abangan mo. Oh, lahat-lahatong ko ah. Lahat-lahatong ko, iyo. Iyo. Okay, sige Migaw. Salamat. Sige. Dako lang aram ka itong chismis. Dako lang aram ka itong chismis. Ili mo yan, bipiday ka daw kan magkagusto dyan. Pinadalhan ako ni Noel picture na nakatupis ay salbata naman ang gad. Adi. Tralos, kay edad ko inimigo. Naglakaw pala nakatupis o pangyayari sa maabak. Grabe man Noel ang mga grabe Noel ang sa imong mga padara Noel. Sabing ginutom lamang kita. Agang-aga pwerte nga ang showbiz news. Sabi ni Cap Joy Baoy, agang-aga nga ya. Matindi nga ang showbiz news mo. Bueno. Ay, text na mga greetings. Papasadahan ta pagkatapos kang report ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Come in. Hello, BP. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, baad lamang medyo magray-ray na ang sitwasyon o kaya ang dalagan sa trapiko. Duman BP Andre sa dating pigukurulugan kipayo kan mga biyahero sa may parteng Lupi area kan Camarines Sur. Ini matapos na kasuod as of 9 a.m. nagpalawas na ni na advisory update ang Department of Public Works and Highways o DPWH Regional Office 5. May kinaraman sa repair kan nga nagkaturupag na mga porsyon kan tinampo sa Andaya Highway, Camarines Sur, particular duman sa may Lupi. Duman sa barangay Kabultagan sa Lupi, Camarines Sur, two-lane passable na tabi BP na area alagad padagos pa man na monitoring kan Department of Public Works and Highways Region 5. Interest tanto, may area pa duman sa barangay Kabutagan na one lane pero ongoing na ang pagbugtak ng mga steel sheet pile, sharing man ang backfilling o pagdumping ng mga daga sa mga apektado o nagkaturpag na area. Interest tanto sa barangay Bulawan, Lupit, Camarines Sur, two lane na ini, ongoing man ang monitoring sa lugar para kung magkaproblema, marikas tulos man na maaksyonan. Bantang duman sa sitio Mauka man sa barangay Bulawan, San Lupi, two lane naman tabi ini BP Henry and continuous man ang monitoring kana sabi ng ahensya. So baad lamang medyo mag-ray-ray na bulos ka na trapiko ining mga aldaw na ini. Kung rin na piglalauman talaga ang pagruso na niyan kan mga biyaheros na mga maorli di sa Bicol region, Visayas and Mindanao area and vice versa tabi BP Henry. May kaparientes nga ni kita na naghali kunyan Sabadong alas 8 ang aga, nakaabot digdi sa Malilipot alas 8 man ang aga, Domingo na. Kaya baad lamang matapos na magkaburoksan ni na two lane ang mga lugar na iyan kung sa'y nagkaiguanin mga road slip o pagtupagkan na tinampo, mag-ray-ray na ang bulos kan na trapiko unya napaparani pa ang kapaskuhan as in expected na mag-arabutan ang mga mauruli sundo sa bagong taon ta may reports na ang iba nga ni nagka-cancel na mag-ulit digdi sa Bicol region matapos mahiling sa social media
an matinding traffic na tigil sa parbig di sa Andaya Highway parte kan Camarines Sur. Alagad naglalaom ang mga biyeros na baad lamang magray-ray na malawos ang pag-uli dahilan sa pagbukas na kan duwang linya kan tinampo na iyoan tiglalaoman na medyo magpaparay-rahay kan traffic na pirang simana nang na-eksperyensya kan mga motorista asin mga biyaherong maoruli Bicol Region, Visayas, and Mindanao area. Yan di pinagdag na storya, Josh Fabino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali dyan sa luwas. May kinaraman dyan sa problema sa tinampo. Totoo lang, medyo kanyon, waring may nakanta ko na. Ako ko ta, hindi ko sa kong rapaduhon dyan. medyo may kwan. May, ikaw na kinagpabaya. May nagpabaya dyan eh. Di ko lang aram kung sisahi. Napado ko daw kabigkaan kong sliced bread. Bawang palang sliced bread, ang palaman yun, cheese, adi. Ito naghihiling ako, so aki ko, naghihiling para hiling kay SpongeBob baga. Alam mo si SpongeBob sa TV, kaya SpongeBob SquarePants. Sabi ko sa aki ko, ano nga niya ko, ano si SpongeBob, cheese. Nagkurri song so aki ko, kaya taranay ba? Alright. Good morning, amigong Jonas Rosal. Good morning, amigo. Dahil ka muna kamubon ng istoryata sa showbiz, ha? Bata, di ba, ito, pag i-restoryahan pa yun, dumasaan hapot. Nainot ako nguya na agad sa morning hearing kan showbiz na niya. Happy 14th wedding anniversary kay Ruby and Mary Rose Sambon from Sambon family. Yan, ha? Good morning, happy birthday kay Edeta. Dapat pala may music kita. Adi, halang ko, napunta sa Christmas birthday song. Alam ko na, ha? Birthday song naman, ta. Dapat palang birthday, dako na kitang mga birthday song. Tingnan natin. Yan. Happy birthday. Ay, nasa iling ko na ito. Nangyari mga yun na birthday song. Yan. Okay, happy 14th wedding anniversary po kay Ruby and Mary Rose Sambon from Sambon family. Yan. At saka, happy birthday po kay Edeta Bilyudo ng Bangkerohan, Legazpi City from Manay Merly Cáceres. Happy birthday po. Agdahon mo, Sir Henry, pagbulang si... May bipag na sa kuya na para bulang na. Sa mata kang tao, ayos lang gibo-gibo ninda. Sa mata kang Diyos, grabe ang kasalan. Ay, pwede. May point, ha? May point man, ha? Good morning, hapot ko lang kung ano tabing, ang mga taga, ang mga tapil uwas albay, kadakol kang ulbot na dain na ini, pagbabawal kan mga dapat magdakop, paano ining kasadayan maabot sa panahon? Ano ining ulbot? Sige. Oh. Good morning. Bukas po ang SSS. Ay po. Bukas po ang opisina ngunyan. Bukas po ang mga government offices po ngunyan. Iya po. Good morning, tabi kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Richelle Capile Asejo, Madam Amada Esplana. Happy birthday. Ay, good morning. Ria Lubites Atos, yan, Admonte. Walang may birthday. Pagod ako, higwa ka may birthday. Wala man pala. Good morning man sana. Good morning! Nagmarites na naman kamo. Maski si Sunshine, mas aki na si Sunshine kay Gretchen. Si Gretchen kaya may dedad na. Nagtaram na baga si Cesar Montano na happy sa kay Sunshine in Atong. Sabi niya, they deserve to be happy. Okay. Ayos. Ano pa, madahil naman siyang maginibo yun na yan. Good morning, Merry Christmas po from Kagawad Isidro Murang ng Dilapas, Daraga, Albay. Sige. Good morning. Ano tabihin? Pag-declare na half day ang work today. Dahil man po ka-declaration na half day ang work mo niya na 23. Hapot ko lang tabi kung nagdae duman sa paano po dahil magduman sa akin sa Pacific Mall, makuka po sa regalo. Ay, day po. Itataw tatabi sa iba.
Pag di ka po nakadaw, itataw tatabi sa iba. Takuan o ning unfair man sa mga nagduruman. Di ba? Yan. Kaya, dahil po, padisisay daw tabi ang kontraktor din sa may bugtong gari na sungkanan tinampo. Sa may tulay, pigigibo tabi. Nailing mo na. Hello, good morning. Boss, ipahabol ko lang ini. Yes. Advice ko lang sa mga motorista, if you're going from Manila or from Albay to Manila, pwede kung abonin dang matraffic bagang pili in Naga, tagtabi na baga ang traffic dyan sa may diversion baga nga ni Naga. Iyo. Sa Almeida Highway. Pwede sing daling din boss mag-agi boss sa from Albay. Malip side kidig di sa may Nabwa baga Balatan Road. Nabwa Balatan. Iyo, garuaran po yan. Oo. Right side ka dumaan going to Palsong Bula. Oo. Diretso na ito po sa Minalabak. Saan ang luwas kayo ito, pre? Ang luwas kayo ito, pare, Migo, sa bandang San Fernando na. Di ka na maaging Naga? Iyo. Baga ang katungod baga yan, boss, di kan pigigibo baga digdi sa may So, ini baga, ama na baga digdi sa may, sa kamalig sa may paryaan hanggang ini sa Ginubata. Ano sa bulod baga ang tinampaw na pigigibo? Iyo. Mga kadugtong yan, kaya lang, dahil pahaman baga digdi sa Albay. Baka pa man konkreto yan. Oo. Dahil pangman. Yan ang, kasi sa pamangkin ko, ulikan sa Rongal daw, gali duman sa kumadara so, dito sa digdi sa Ligaw. Dapat nagagi? Sa Palongga. Hindi, pag abot niyang San Fernando, nag-right side na siya, going to Binalabak. Okay. Tapos lusot mo, digdi sa Nabwa. Advice ko lang, para dahil naman traffic bandang pili Naga. Iyo. Medyo libot ng konti, pero Marian tinampo? Konkreto ang tinampo? Kaya medyo rough road bandang Minalabak na mga man lang, mga siguro mga half kilometer na okay. Pero okay. Two-way, magayon hanggang San Fernando. Dahil ka na maging Milaor, duman na ang lusot mo sa Inutan sa San Fernando. Okay. Sa may pamukid. Okay. Dito. Okay. Sige. Okay, salamat Migo. Mabuhay. Magayon ng mga alternate bong ruta iyan, Kung kabisado nindo iyan tabi ng mga tinampong yan, pwede ka mo dyan mag-adventure. Sir, uyan sarili sa may bita sa may food park, mauntulo ng auto. Iyo nga ni, elevated baga. Totoo yan, nanariparo mo. O ni kiwalo to bagong bayan daraga, gari pigalugo nag-agi. Di marin mga tinamputa di. Morning, happy birthday kay Eman Rico Canbunga, pagbati hali sa Rico family. Yan Alright, o bueno. Okay na gayon, mabareta na kita John. Adi, okay na? Ang mga bareta masunod, makalipas lang po kan mga patalastas. Adrian Salceda, padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best phone pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa kong banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na pulang genyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si PEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kong banwa. Si PEM, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si PEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalauman.
Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, di itaman mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan, I know times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kang Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ning pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mapusong bagong taon sa gabos. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maumaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung si Ron Rosal, kung si Ron Rosal, kung si Ron Rosal sa imo ipadagos. Kung si Ron Rosal, kung si Ron Rosal, kung si Ron Rosal, lider ako matalo. Dagdagan ni gas piso tong kaipuhan ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man serbisyo korong sa gabos pa ko politika. Dagdagan ni gas piso tong kaipuhan ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man serbisyo korong sa gabos pa ko politika. Lider ako matalo. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number one. DCJB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy
Oras alas 6:07 po ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, publiko, pinatanidan kan PDRMC Absemo na mag-ingat sa pagsilibrar kan Pasko asin pagsabat sa bagong taon. 5,000 sagkod o sobra 5,000 na mga pasahero kada aldaw. Pon sa aga, sagkod Disyembre 25, pigalaoman kan Philippine Ports Authority Bicol. Milyon-milyon na pasahero maruso sa mga bus terminal, pier asin aeropuerto. Rice for All, Solid Rice asin Nutri-Rice ilalansar sa 2025. Sa ibang nasyon, US President Joe Biden inimbitaran si Pope Francis sa Vatican sa Enero 2025. Business News, DA, inako na nag-itaas ang 5,000 na mga Noche Buena products. Health News, bako marhay na e-waste disposal may maraot na epekto sa salud kan mga kaakian sigon sa mga health experts. Detalyes mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Posibleng umabot daw sa 5,000 sagod 6,000 kada aldaw ang pasahero na mag-aagi sa mga pantalan sa Rion sa Disyembre 24 sagod 25. Sigon ini kay Achilles Galindez, ang Media Relation Officer kan Philippine Ports Authority o PMO Bicol, kung saan sa iyang ipinaliwanag na pig-antisiparan ninda ang pagruso kang biyahero kun kaya pinaghandaan ninda ini nin marhay lalo na sa mga pantalan kan Matnog, Tabaco asin Piodoran, Albay. Sinabi ni Galindez na maigot nindang nakabantay sitwasyon kan panahon dahil naman sa epekto kan shoreline para sa kaligtasan kan mga pasahero. Siniguro man kainin na masisimbagan ninda ang pangaipo kan mga mauli sa probinsya ngunya na Pasko asin bagong taon. Ipinagiromdom sa publiko na mag-ingat sa pagsilibrar kan Pasko asin pagsabat sa bagong taon. Sa PDRMO Advisory No. 36-2024, nakapalamanig ang pagbugtak ng mga local government units o kan mga local government units ng sarang open area para sa display asin pagpabakal ng mga paputok na harayo sa may madaling masulo na mga bagay, residential houses asin business establishments. Ipinag-inganyarman kang LGUs na magdesignar ng lugar para sa mga gigibo na fireworks display asin public viewing para malikayan ang insidente na imbuelto sa paggamit in paputok ngunya na holiday season. Mientras tanto, report mga tugang hali po dyan sa luwas na sa linya ang mga bareta kay Baan Mega Force Patrol. Bubulusan resettlement site sa Ginubatan, Albay na energize na. Report kay Jimmy Nasalita. Nagpasalamat na sa manayamento kanaliko si Mayor Chino Garcia kan Ginubatan ta supanuga niya na poraber magpasko mapapailawan na ang mga nasa Bubulusan resettlement site sa Ginubatan kung saan ang resettlement na, site na ini panahon pa kan bagyong Role rinapunggas ng mga kaharungan digdi sa San Francisco do Travisia San Rafael kan flash flood na ilipat ini duman sa Bubulusan hanggang sa Ngunyan dahil sinda na kanamit ni na kuryente sagod na tinutukan ini kan DCGB News sinagin tulay para maipaabot sa lokal na gobyerno sa mga requisitos and pig-comply kan mga lokal na opisyal. Pinapanginutan ni Mayor Chino Garcia haros binisita ang General Manager kan Alico, si General Manager Wilfredo Buxit kaiba si Punong Barangay AB, si Federation President Cap Ando Namya, asin sa pag-serie ni mga follow-up interview kan DCGB News, lalo na sa mga programa mo BP na pagkaaga, irak ninjos namundagan man giraray na energize na, may ilaw na
kung matatandaan, kada kulpakuta na ng mga kulatilya requisitos ang pinaghagad, alagad kasabay na kaini, so paghagad ki soil analysis na ulukan sa nakaito ni Mayor Garcia kung saan kuryente ang kaipuan tapos soil analysis ang nahahagadon. Sa madaling sabi, tabi BP, na realisar man giraray and pasalamat na sa mga relocatis duman dahilan taiguan na sindaki ilaw. Ang pangapunan ni Mayor Chino Garcia, so mga dahi pa mag-apply na dahilan taiguan na ninbolos ni kuryente duman sa nasabing lugar. Ito sa bubulusan problem. Opo, solve na, nakakabit na sa transformer, energized na, then natawanan mo na sa mga residente ki wires. Nasa side na yan, application din sa Aleco. Mayor Chino Garcia kan ginubatan albay. Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Gobyerno Provincial Canalbay pigrekomendar na dapat gabos na residentes dangan kaharungan sa Burabod, Libon, ma-relocate. Report kay Karen Ala. Dapat gabos na mga tarungan residentes na ararani sa pinangyarihan ng landslide sa Burabod, Libon, Albay. Ubusan na ma-relocate ang mga ini. Ang rason susog kay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep na dati man na Department Head kan Apsimo, delikado na digdig kung may magkatarada ang mga residente in kaso mag-magnitude 6 or 7 na linog dahil mas lalong grabe ang itatao kaining diskwedo sa mga tao duman. Ang makusog na rekomendasyon dahil sa ipigpresentar na datos sa meeting hali sa MDRRM Libon na mga nasa 20 sa tarungan ang itigdeterminar na i-relocate dahil sa iyo sa mga nagulpihon. Alaga digditig insister ni Daep na dapat puun pa sa Purok 1 has 4 kan Burabod na may 421 household. Dapat ma-relocate naman bilang mga anis na sa massive landslide. Mantang sinabi ni Daep na kung komportable na tanggad sa siling na desisyon ang ibon sa mga nasa 20 sa isla prioridad for relocation, kay puwanin datawanan ng formal na rekomendasyon ang gobyerno provincial sa siling na aksyon at desisyon ninda Karen Ala, DCGB. Ako Bicol may dakulang accomplishments ngunya na taon 2024. Report kay Al Armario. Programang pansalod, edukasyon, asin na mga basic na serbisyo sa barangay. Ang dakulang accomplishment ka na ko Bicol ngunya na taon. Iyan ang sabi ni Congressman Attorney Jill Bungalon. Sigon sa iya, ang Legacy Hospital na pigupunan ng unyan sa compound kan BMC o Bicol Medical Center dating BRTTH. Modernong hospital na pigapagibo sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sa rong inisyatibo kanak ko Bicol sa panginot ni Congressman Saldico. Ngunya na masangling taon 2025, mga classrooms naman ana tututukan ninda para ma-address ang problema kan crowded ng mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan. Ang mga basic na serbisyo sa barangay asin iba-ibang sektor padagos manining pigigibo kan ako Bicol year round. Alarmario DCGB. Philippine Coast Guard sa Bicol nakikipagkoordinar sa ibang uniform unit para sa seguridad kan mga mabiyahe sa mga pier, paggroso kan mga biyahero, piglalauman. Joshua Bino sa report. Para masiguro ang seguridad kan mga mabiyahe sa manlain-lain na pier digdi sa Bicol Region, nakikipag-koordinar ng unyan na Bureau o ang Philippine Coast Guard District Bicol sa iba pang mga ahensya, uniform unit, siring na sa PNP, Bureau of Fire Protection asin iba pa, tangali na nga masiguro ang ligtas na pagbiyahe kan mga maorli sa sandang kanya-kanyang probinsya, siring man marikas na makapagresponde sa anuman na pwedeng bumutuang emerhensya, kunya na tigla
naglalaoman na ang pagruso kan mga biyahero sa mga pier. Ini ang pahayag ka na sabi ng ahensya kung saan ang Philippine Coast Guard Bicol kay bahanan sa indang manlain-lain na mga station sa manlain na probinsya, sub-station asin mga operating units nagmobilize na ng mga personnel sa manlain na mga lokasyon, manlain-lain na mga pier digdi sa Bicol region para nga na masiguro ang kaligtasan kan mga biyahero ngunya na holiday season. Ang inisyatibong ini parte kan sa indang Upland Biyaheng Ayos Pasko 2024. Tanganit na nga matakwanin kumbinyenting pagbiyahe ang mga biyaherong mauli sa indang mga probinsya, lalong lalo na itong mga pasiring sa Visayas asin Mindanao area, siring man sa mga malalaog bandigdi sa Bicol region. Pinakusog ang security protocol sa mga pier, nag-set up nin 24 oras na help desk tayo ang pwedeng dilukon kan mga pasahero, biyahero para sa anuman na asistensyang sa indang kakaipuanon, nagkukondusir man in regular na vessel inspection para sa safety compliance kan mga ini, tanganin ng malikayan ang anuman na mga insidente ngunya na holiday season. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGD. Oras mga tugang 18 minutos makalipas ang alas 6 din pagkaaga, dumang kita sa Premier Distrito Canalbay. Traffic obstruction violation sa may simbahan kan Tabaco City, maigpit na pag-implementar kan mga autoridad. Detalye kan istorya kay Jomar Bien. Nagpatanid ang Tabaco PNP sa mga motorista na dainanggad magparada sa Ziga Avenue sa tangod kan simbahan kan syudad kan Tabaco. Ini hulita maigpit na ipinagbabawal ini kan mga ordinansa asin maging kan national law. Sinabi kan mga pulis na nakadistino digdi sa Police Assistance Center sa atubangan kan simbahan kan Tabaco City na dakul na sindang mga nagkadarakop na mga motorsiklo na minaparada digdi sa may prentera kan simbahan sa National Highway na nakakaulang sa mga nagsisirimbang gabi asin Misa de Gallo, maging sa mga bihikulo na nag-aragi sa tangod kan simbahan. Sendang sinabi na ang mga nagkadarakop iyuan na natikita nindanin na traffic obstruction violation na may multang 500 pesos. Susog naman duman sa mga nagkadarakop. Ang rason ninda, iyuan ang pagdangadang ninda sa simbahan, ipasunod sinda kan nagkapirang mga paratyandaling kandila na duman magparada sa daiman ninda masabutan na rason. Patanid kan Tabaco PNP sa mga nagmumotor asin na nagmamaneho nin four-wheel na day magsunod sa mga pasunod kan mga kanibang tao kundi magapot dugod sa mga nakaduting pulis kung saan dapat magparada tangani na day magkadarakop digdi sa siyudad kan Tabaco. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 20 minutos makalipas o 21 minutos makalipas ang alas 6 din pagkaaga. Magbabalik kami makalipas lang kan mga patalastas sa mga bareta sa Lado Nacional. GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Sa Bador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at simpang salud, para sa gabos na ligas penyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na ligas penyo. Ligas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurong, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. O naman nakadipisilan, ayaw maabot na liwanag. Ano man napigagyan sa buhay, ayaw ka din pamilyang masasandigan. Nganang kapaskuhan, lugod pagkamot at maghadi sa sakton ng mga puso. Magkarosan kita pa doon sa mauswag na banwang daraga. Ang lokal na gobyerno kay baninyo, katwang asin magpapayaba sa inyo nin tunay asin buong buo. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon, mga daragenyos. Pagbati, galin kay Acting Mayor Junji Haushan. Payaba ninyo, payaba man kamo. Adrian Salceda,
sa to padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyo na matanos. Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, handang magserbi. GB News Express. GB News Express. Panagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, piglauman po 1 milyon na paggroso kan mga pasahero na mauli sa mga probinsya sa mga bus terminal, pantalan asin aeropuerto, mantang nagrani ang Pasko. Sigon sa Department of Transportation o DOTR, Executive Assistant to the Secretary Jonathan Gismondo, sa bagong Pilipinas briefing na base sa endang assessment, 3 milyon na mga pasahero ang maroso sa PITX. 4 milyon katao ang piglaoman na sa pantalan asin aeropuerto, kaya nakahanda na siya para sa deployment kansa ng mga tauhan sa iba-ibang mga terminals. Nasa full deployment man ang Philippine Coast Guard o PCG, bako sana sa mga pantalan kundi pati sa mga airport asin EDSA. Sinabi ni Gismondo na piglaoman na maabot sa god sa kadawang simana kan 2025 ang pagroso kan mga tawo sa mga pantalan, bus terminal asin aeropuerto arog kan Metro Manila. Dahil man masabi kan opisyal kung mapautob nin libreng sakay ngunya na Pasko asin bagong taon sa EDSA, bus carousel, dahil daini natural sa DOTR apuera pa sa tibaad roso nini in mga pasahero na maging kausa nin trapiko sa EDSA. Narehistro kan Philippine Coast Guard o PCG ang sobra sa 40,000 na mga pasahero nag-uruli sa kanya-kanyang probinsya sa mga pantalan sa bilog na nasyon. Sigon sa datos kan PCG, nasa 20,740 ang kabilugan na numero kan mga outbound passengers, mantang 18,516 man ang mga inbound passengers sa mga terminal sa bilog na nasyon. Narehistro man ang halangkaw na numero nin mga pasahero sa Batangas Port asin magin sa mga lunadan, kaini nayuan kausakan halabang linya sa mga mabakal nin tiket sa nasabing pantalan. Siguro sa Coast Guard District Southern Tagalog na dahil sa halangkaw na numero nin mga pasahero sa mga pantalan, nakahandaan sa endang liderato para mamantener ang kaligtasan asin seguridad sa mga pantalan sa nasyon asin magtaon ng asistensya kan kinakaipuhan. Sa ngunyan, igwang 2,871 na mga personnels na nakakadesignar sa 16 na distrito sa bilog na nasyon, mantang nagkukundog taman in inspection ang PCG sa 115 na mga vessels asin 45 na mga motorboats para ma-check ang makina kaini para sa kaligtasan kan mga pasahero.
Sa primerong pagkakataon, kan taon 1963, nagtao ang pag-asa nin pangaran para sa tropical cyclone na bagyo na sa luwas kan Philippine Area of Responsibility o PAR. Tinawanin pangaran ang tropical depression sa West Philippine Sea na Romina. Ini kasunod kan pagitaas kan wind signal number 1 sa Kalayaan Island na makukuha sa luwas kan PAR. Sigon sa pag-asa, posibleng magkusog si Romina asin maging tropical storm na pigalaoma na maita sa signal number 2. Duang lugar sa Luzon ang pinapairarom signal number 1, mantang paharani ang tropical depression Romina sa Kalayaan Islands. Posibleng umagi si Romina harani sa sur na parte kan Kalayaan Islands area sa masunod na 24 oras. Target kan Department of Agriculture na ilansar sa 2025 ang Rice for All, Nutri-Rice as in solid rice o mas baratong bagas para sa gabos na Pilipino. Sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, kamabutan kan programang ini na mas mapababa ang presyo kan bagas. Siraram kan Rice for All, ibababa pa sa 38 pesos ang kada kilo nin bagas sa mga kadiwa stores. Siraram kan solid rice, 100% broken ini para maputi. Asin, magahon o magayon na klase, asin mababakal sa 35 sagkod 36 pesos ang kada kilo. Mantang ang Nutri-Rice, iyo man ang bagas na may pagultanan kan wild milled rice, asin brown rice na may dakol na fiber, nutrients, asin minerals na nababakal sa 36 pesos sagkod 37 pesos kada kilo. Madaling mabasog kapag inyang kinaon, asin ang ratio kan tubig kaini sa bagas iyo an 2:1. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Con si Ron Rosal, con si Ron Rosal, con si Ron Rosal sa imo ipadagos. Con si Ron Rosal, con si Ron Rosal, con si Ron Rosal, lider ako matano. Dagdagan ni Gaspi sa tongka, ipuhan ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo orom sa gabos pako politika. Dagdagan ni Gaspi sa tongka, ipuhan ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo orom sa gabos pako politika. Lider ako matano. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño. Sararo kita, Ismail always na. Ansyuda dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema.
Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin, pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminuorotan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarong, sa satuyang komunidad. Mabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ng pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Quito, liglig sa puso ko. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po nating gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. GB News Express. GB News Express. Padagos kitangol yan mga tugang sa mga bareta, nagkahuron sa telepono si US President Joe Biden asin Pope Francis sigon sa White House, tinukar kanduwa ang pagpapalakop ng katuninungan ngunya na holiday season. Pinasalamatan man ni Biden ang Santo Papa dahil sa padagos sa advokasya kaini para mabawasan ang pagtios sa bilog na kinaban. Kaibahan sa mga pinagpupursige ni Pope Francis para isulong ang diretsong pantawa asin proteksyonan ang religious freedom. Inako man ni Biden ang imbitasyon kan Santo Papa na magduman sa Roma sa maabot na Enero 9 hanggang 12. Mantang nasa Roma, magkakaigwanin si paradong pagkipaghuron ang US President kina Italian President Sergio Mattarella asin Italian Prime Minister Giorgia Meloni. Ini ang posibleng ultimong pagkakataon na maghilingan si Pope Francis and Biden bilang presidente kan US dahil sa nakatalaan na tapos kan termino kaini sa Enero 12 asin masasalidahan na siya ni US President-elect Donald Trump. Business News. Nagitaas mga tugang ng 5% ang presyo kan produktong pang Noche Buena sigon sa pinakabagong inspection kan Department of Trade o kaya Department of Agriculture o DA. Sigon sa DA, nagitaas ang presyo ng manok asin urig dahil sa langkaw na demand gunya na kapaskuhan. Siniguro man ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na daing pigalaoman na pag-itaas sa presyo bago matapos ang taon. Padagos man ang investigasyon kan DA kung nata mantinidong halangkaw ang presyo kan bagas sa na may dugang na 12 pesos kumpara sa pigalaoman na presyo. Kaya may mas baratong presyo man nin bagas na pigbabakal kan DA sa irarom kan programang Rice for All na nagkakantidad din 40 sagkod 45 pesos ang mga piling pampublikong o sa mga piling pampublikong saudan sa Metro Manila. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Ang bako maray na eco-waste disposal may maraot daw na epekto sa salud sa mga kaakian. Aramo tapon detalye kayan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, DP. May peligrosong epekto sa mga akian informal. E-waste recycling, sigun sa mga health experts sa kinaban. Sigun sa World Health Organization o WHO, ang mga peligrong inikompuesto kan mga minasunod: lung function and respiratory effects, impaired neurodevelopmental behavior, pagitaas kan peligro sa nagkabirang chronic diseases asin danyo sa DNA. Abiso ka mga eksperto sa salud na ingatanin maray ang pag-recycle kan e-waste, tanganing mailikay ang mga hagi sa peligrong dara o posibleng makaapektar sa indang body and mental function sa bilog nindang pagkabuhay. Health News from Newsbase, Mardela, Dainila.
Thank you pa rin, Mar. Mientras tanto, pag-asa kay Base Ariel Samudyo sa kamugtakan kang panahon. Na aga po. Ang bagyong si Romina, padagos po niyong naghihiro sa direksyon na Panorte Solnupan. Kung saan nga, dahil naman ini direktang apekto duman sa Kalayaan Islands sa may Palawan. Urining namataan sa distansyang 165 km Solnupan kan Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Kung saan iguan ni Kusog Dinduros na haran sa sentrong nag-aabot sa 55 km per hour. Asin ay pagbugso Kanduros nag-aabot sa 70 km per hour. Maluyan ni nagiro sa direksyon na Panorte Solnupan sa rekas na 10 km per hour. Samantala, padagos man na nagpapauran o nakakaapekto sa Bicol Region, pati naman sa Southern Luzon asin Visayas ang shear line. Northeast monsoon ang nakakaapekto man sa natatadang parte kang Luzon. And dahil sa epekto man kan shear line, ang Kabikulan, padagos man nilalaw man na magkakaigwanin mga kalat-kalat na mga pag-uran, asin pulo-pulong pagkikilat pagdaguldol. Posible man ang mga pagbaha o pagguo ng daganin dahil naman sa mga katamtaman na kuminsan may makusog na pag-uran. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng sirangan ang mamatayan na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang tinatay agwat kan temperatura ngunya na maghapon, poon 24 hanggang 30 antas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 6:04 ngunya ninaga, masulno pa dyan na alas 5:25 ninhapon. Alidig sa Diyos ti Pag-asa, Ariel Samudyo. Mga tugang iyang pangkabilugan kan mga darakulang bareta, sinurat po News Director Mar de la Cruz, katawang si Jenny Balyaran, sin ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Seriman, mga tugang si Angel Mostaza, sa inupong nadangogan, GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. Ang San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Pasko na! Ilabas! Buksan na ang San Miguel Pale Pilsen at mag-beer call. Drink responsibly. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Kukun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya. Ang boses sa kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marhay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ng pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod, kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Agadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masunod na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Whenever I see girls and boys selling lands. Sa mga araw na nagdaan, sa masasayang sandaling iyong naramdaman, sa mga pagsubok na iyong naranasan, ang Kapaskuhan ay mayroong mensaheng ibig ipahiwatig magpakailanman. Umasa at manalig lamang na kasama mo ang Panginoong Hesus, anuman ang iyong pagdadaanan. Sa bawat pamilya at sa bawat tahanan, naway pag-ibig ni Hesus at pagmamahal ng bawat isa ang maghatid sa inyo ng tunay na kasiyahan ngayong Pasko. Mananawa ang banal na sanggol sa ating mga damdamin at magbunga ng malalim na pananampalataya sa walang hanggan
hanggang pag-ibig ng ating tagapagligtas. Kasama ang aking minamahal na asawa, City Councilor Emmanuel Kulaway Ribaya at ang aking buong pamilya. Ito po ang inyong lingkod, Board Member Dr. Eva Josephine Shapno Lopez Ribaya, malugod na bumabati ng masayang Pasko at masaganang bagong taon. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Baretang kulalapnit. Aha, igwa pa lang kita ngunyan key blind item adi. O madali lang ta. Baka malingawang ko naman ining sa kuyang obligasyon. Ang mga helang kakatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang mga tugang nadarakan sobrang pag-inom ni ala ko pagkaon din taba. O ngunya na Pasko, mairinom. New Year, tabi, mairinom, makaraon kikadakul-dakul na mga taba. Ha? Yan, ha? Makatabang tabi sa pagkontrol ka ng leverage. Tapos ang kaugmahan kung dahil magbabago, tanganing magbang atay, kay pan po mga tugang na igwaning protection leverage. Leverage Silimarin Capsule. Ang leverage Silimarin Capsule, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang leverage, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang leverage, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang leverage. Kapag pugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wala, mahilig man uminom mo dahil, mas maray mga tugang na ang leverage Silimarin Capsule sabay niya to oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay, kaya po mga liver lovers mag-leverage na para po sa baskog na atay. Mababakal yan sa mga butika sa Bicol region, asin po mga tugang sa ibang parte kan Pilipinas. Yan. Alright, o sige. O de bueno, para po duman sa mga sponsors, donors ta, mga tugang sa wish ko regalo mo, gigibuhon ta na tabi dyan alaunang hapon sa Pacific Mall, ang wish ko regalo mo, hatod po sa Indo, kan DCGB, asin lalo na, hatod sa Indo kan mga sponsors, asin nagtiwala, mga tugang sa DCGB para pagtaonin 500 pesos para po sa kada aki, na yun po ang mapapaugmata, ngunyan tabing aldaw, ha? Alauna po rin hapon, gigibuhon yan, kaya lang bauran pero di po magpauran pag nagpasiring dyan sa Pacific Mall, magpayong, kaya nga ni medyo kinoami, so mga horo-hararani sana, tangani mga tugang na dahi tabi iki problema, ang sa tuya na mga kakian sa paglakaw pasiring dyan, ha? Ini po sa mga kakian na medyo kapos mga tugang sa pagkabuhay na sa tuyang papaugmahon, ngunyan taming aldaw, ha? Bako lang po regalo sa nang ma-receive, igapuan ki isnakan, merienda, chicken spaghetti. Yan, ha? Buda tabi may drinks pa iyan. Buda may mascot pa. Taon-taon, ha? Para po maging mogban sa tuyang mga aki. So mga na-text tabi, so mga inikot dyan sa mga barangay, maghiling ang pugit at taon-taon. Salamaton na maray sa mga sponsors tabi kang DCGB, asin po kan sa tuya na mga listener, lalo na sa mga listeners ta, na nagtabang mga tugang para maging mogman sa tuyang mga kakian ngunyan tabing Pasko. Salamaton na maray po sa Indo. Di pwede magigibo kan DCGB kung bako po dahil sa Indo, ha? Kamo po ang nanginginot para didi kami, maluwas na kami po distributor sa distributor gari mayamanon kami po para hatod sana, ha? Kami po para hatod sana po kan sa Indong mga regalo, mga tugang ligdi po sa tuya na aktibidad na wish ko regalo mo Paskong daramayan kan DCGB, asin po kamo na mga parantabay kan DCGB. Iya po, kaya alaw na yan, magirlingan tabi kita dyan sa mga parents tabi, may pagpauranan sa mga aki, sa mga mairiba dyan, tapuson tatulos, na medyo mauran tabi, tanganing makaulit tulos kita, taon-taon lang, may short program lang, and then distribution, tapos isnakan, party-party, para po sa mga aki tangka po sa pagkabuhay. Salamaton po maray sa Indogabos. Party-party kita, simple lang na mga urukaraugmahan, may mga puro parlor games, tapos distribution kita, tapos tapos sa tuya tabi na yan. Thank you pala sa kampo Ibon Ola, sa PRO5 sa pag-sponsor tabi din sang gatos na aki para dyan. Tapos mga tugang si sa dahil ka magiro dyan Joshua, ha, tayo lang taka Joshua, dahil ka magiro dyan, ha.
Salamaton tabi kay Ma'am Chona Helen Rosedo, Rondon Ricaport, Charles Balloons. May balloons pa palang kitang ipapanaw-taw-taw na. Kay to kayong Henry Baritowa, salamaton tabi dyan sa Charles Balloon sa Orosite Legazpi, Liabres Cantin, kay James and Richie, Yanson Pointer, Mario Castelo ng Taisan, Alan Imperial, Dr. Raul Bendian, Sunshine International School, Care of Teacher Ophel, kay amigong Jonathan, Ed Avila, JB, Legazpi Medical Clinic. Thank you po dyan sa Gabos, kay Dr. Joel Bedalingbing, kay ate, yan po sa Pawa. Salamaton kay ate Colleen, may diha po magpamibig na tagaligaw. Anonymous po na taga dyan sa may Haraliang Harong sa may Albay Astrodome. Dyan po kay Pading Boy Madilar. Sa Tula-Tulas, may Anonymous Mark Jerome Trisballes, kay Director Susan Bornas. Dati pong Director, salamat Madam. Kay Madam Melinda Win ng CMD, Nonito Gaviria, Ate Cayelio Brera, Kapitan Glina Param ng Palanog, Raul Calio ng PYT Enterprises, kay Kuya Nongs, Kang Nongs Meat Shop, salamat amigo. Captain Joy Maristela, Judge Norley Reyes, Miss Laila Ravax, tabi kay Ma'am Tet Hakub, salamat. Engineer Mer, Ate Meli, Yan and Riolo Family, Garland City, Aquawell, Engineer Ed Luna and Dr. Alan Lucanyas, Dr. Eve Grulio, kasa Anonymous sa taga San Francisco Ginobatan, Buda katabi sa Daddy's Angel Medical and Diabetes Clinic. Salamaton po ha. So mga na-text tabi, so mga na-text, buda mga na-validate tabi na mga pangaran, maghiling ang itatod. Anday mi lang po may tataong wish ta. May nag-wish duman na bisikleta. Buda tabi so scooter. Ang regalo po na susubbaga duman sa guidelines ta, ang kada aki ang wish dapat dai magsobra sa 500 pesos. Ha? Dai po magsobra sa 500 pesos lang, mga t-shirts o sapatos, yan iba pa, para po sa mga aki. Dapat iyan po so wish nindo. Dahil po magsobra sa 500 pesos. Tayan po an per child na sponsor kan sa tuya. Tabi na mga friendly listeners, mga tugang na nagtiwala sa DCGB para po sa sendong sponsorship. Okay? O bueno, aramunta daw ang istorya ni Joshua kung ano yan. Ano lamang iyan na sa tuya lamang na nabaro-baro di po sa tuya na programa sa Baretang Kulalapnit. Ako may kulalapnit ako yun. Rinigaluan pati. Rinigaluan eh. Ang problema, sa padara niya yung galo, napaduman sa agom niya. Di pinasalamatan, thank you nga agom, I love you. Sabi ka na, ay agom sorry, baka ang parasi mo. Saka Joshua, kabin Joshua. Joshua. Yes. Sige daw kung marayan sa narama kong istorya. Iniwal kan agom. Wrong send. Wrong send. Di mo niya kung nagamit kaan. Ay, pasensya nang yan. Mabako pa nang sa imo. Okay, ano nangyari? Isa ikaw ini. Oo. Nasarong empleyado sa LGU. Oo. Puro alalay ngunyan kan mayor. Aha. Maaraton daw sa mata. Oo. Makauyang pagparahiling-hiling. Tahambugiro man palan. Ano, may sabagol? Nata. Ang asubag kang bagol, maarat sa mata. O di. Gari ka ba ko taga malilipot na sarawayon ka na. Iyan na asukan bagol, maaraton sa mata. Iyo. Oh, kaya may sabagol siya. Ngunyan. Tamili nga ya. Iyo man da ini ang nagtitaga-kontrata sa mga saradit na proyekto. Talaga? Iyo po. Okay. Maray nga ya kay ni Bansagan, Mr. MGG. Anong MGG? Makagulo-gulo. Igam man kaya makagulo-gulo na cute. Iyo. Garo si Chief Ramir Tanay. Gigulo-guluhan baga di ba kay Chief Ramir ni? Correct. Sisipan makagulo-gulo sa tuya di sa iling mo. Iga pag iba? Ika, cute. Actually.
Kaya ako nagpaparaluwas. Nagulpang pisngi ko. O ano nangyari kay Pugi? Ano nga yan, little mayor ka? Oo. Okay ka man nga perme. Oo. Pag naman da, kung sisay ng makataram. Oo. Ngayon pa din, bako nga ibig sabihin na ang langaw pag nakatugdod sa Karabaw, magiging Karabaw naman. Nanggad. At iba nga ni ngaya, pag natiwalaan kan mga busing, pasimple sana. Iyo bagang. Ikaman ngaya, makurap sawon. Iyo pala na do. Gari pala siya so naputulan na alulunte. Pangyayari man, laki man. Sabi na diba, ngaya pa di, tultul sana, tayo ngaya ang nagpapaula kay busing mo. Giri ba nang gadaram ko niya? Giri iyo. Gari midbid ko niya. Gari may na-imagine ako Correct. Gari may na-imagine ako Dati close man dahil sa iba. Iyo. Tapos ko niyang close na digdi. Correct. Gari parehong nasa isip tang doa. Lintas palan. Gari duda ko, aram midbid ko niya. Giri talaga. Ang pangaran niya may litrang A. Ano mo aram? May litrang B. May litrang C. D. Alphabet? E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, Y, N. Ayo! Nasa A, B, C, D, E, F, G. Nasa alphabet ang pangaran niya. Tama? Tama. Iyo, nasa alphabet yung pangaran. X, Y, Z? Barita na hulaan mo. Barita na Iyo na nga. mo. Nasa al-abakada igahalaman na nga para sa tauwaya. Marid, medyo daan nagpula-pula ang hasang kayo ni? Iyo. Nauyam pala sa iba? Nauyam. Minsan talaga ngaya. Ang apod kang weather. Ito siya, ano siya? For all season. Kampalan siya. Bayu-bayuhan. Employee for all seasons. Salbatan. Nangyayari. Dog niya pala si Ate V. Correct. Star for... sabagay yung sabagay. Si Ate V ba man bagay? Star for all seasons, di ba? Siya, employee for all seasons man. The best man natin. The best man. Minsan talaga ngaya. Okay man ang leader. Kundi ang mga nakapalibot ang nakakaraot. Iyo mananggan. Mister, makagulo-gulo. Minsan mga leader, mga marayon. Correct. So nagkapalibot ang nakakaraot. Correct. Employee Iyo? for all season. Gari aram ko na ini. Gari midbid ko ini Midbid. Leko, basta ang pangalan niya pala nasa alphabet pala. Correct. Okay. Ang arong niya duman kaya daw buda. Ayo. Duman talaga ang arong niya. May tinampo. Naabot auto. Correct. May tinampo. Correct. Duman talaga di. Okay. Pasiguro na rin, Noy. Pasiguro, Noy. Joshua, goodbye. Salamat kansa ng pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Good morning sa mga taga Malabnig. Good morning Tabi sa mga taga Malabnig. Iyo Tabi. Pwede mo nakantabay dyan sa Malabnig Tabako. Kayo malinaw. Basta Malabnig. Tabi, salamat kasi rin pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M. Goodbye. Merry Christmas. Sarong mensahe para sa mga taga Segunda Distrito Canalbay. Hale kay City Councilor Glenn Casulya, asin kan bilog niyang pamilya. Ang Pasko, iyo ang pagselebrar kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Sa mga panahon na ini, padanayon niyato ang pagkaminurootan, pagkasararo, asin pagpatinaraot-taohan, susog sa kasuguan kan sa tuyang mahal na Diyos. Lugod man magkaigo kita nin maugma, asin pano nin pagkamuot na Pasko. Masaga